Siapa yang menjawab azan itu dengan doa itu, jaminan Rasulullah orang itu pasti mendapat syafaat aku. Rasulullah mengatakan, aku akan pilih itu dengan satu syarat bahawa memberi satu jaminan setiap umat aku harus masuk syurga. Aisyah bertanya kepada Rasulullah, adakah sesuatu peristiwa yang lebih sakit daripada lebih sedih daripada perang Uhud ini? Alhamdulillah, ya, hari ini kita bertemu sekali lagi. Pada saya program ini lebih saya katakan ngobrol-ngobrol santai lah. Kerana saya bukan seorang ustaz. Bayangkan saya ini ibaratnya pembawa berita untuk menyebarkan berita kepada teman-teman sekalian. Bukan seorang ustaz, tapi insya-Allah sedikit pengetahuan, sedikit berita yang saya mengetahui, jadi saya sebarkan buat renungan kita bersama. InsyaAllah semoga bermanfaat. Sebelum saya membuat satu topik ini, saya ingin bertanyalah kepada beberapa orang yang hadir di sini, ya. Kenapa di dalam Islam, ya, dalam agama kita, Nabi berpesan setelah azan itu kita ni dituntut. Tidak dikatakan wajib, tapi dituntut banget supaya kita menjawab azan itu. Maksudnya berdoa setelah azan menyambut, ya. Setelah azan itu, ya. Allahumma rabbaha zihid da'wati tammati wa salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadil wasilata wal fadilah wa ba'syum maqam mahmudal ladzi wa'ada. Kenapa? Karena itu kan waktu-waktu yang mustajab untuk dikabulkan doa, Pak. Sesudah azan itu. Okey. Siapa yang menjawab azan itu dengan doa itu, jaminan Rasulullah orang itu pasti mendapat syafaat aku. Masya Allah. Ingat itu. Kita harus menjawab, itu yang pertama. Yang kedua, untuk mendapat satu kepastian bahawa insya-Allah di padang mahsyar, di hari pengadilan nanti, kita ini sebenarnya walaupun ada salah satu Rasulullah ni insya-Allah akan menjadi ibaratnya pembantu Allah lah. Kita membicarakan macam hari pengadilan itu kan, dengan kita mendoakan semoga Rasulullah itu diberikan satu tempat yang tertinggi, insya-Allah dia tu nanti akan membawa bendera di samping Allah sebagai asisten Allah. Benar kan? Jangan nabi lain yang pergi. Ibaratnya kalau kita menceritakan Indonesian Idol itu, kita memberi perwakilan suara kepada Rasulullah supaya Allah tu mengangkat dia tu nanti. Kerana kalau Rasulullah yang menjadi asistennya Allah itu nanti, di saat hari pengadilan itu nanti, dia gampang dia membantu kita. Dan kalau kita melihat pun dari segi sejarah ni Miguel, kalau kita membandingkan dengan 120,000 nabi-nabi yang lain segala macam itu, kan nabi ni banyak kan. Ada yang bicara 120,000, ada yang lebih daripada itu. Jadi memang kita melihat Rasulullah tu benar-benar qualified. Benar atau tidak? Ya. Benar kan? Bukan kita mengatakan nabi lain tu tidak bagus. Nabi lain tu benar-benar hebat, bagus. Tetapi Rasulullah ini memang the best from the best. Rasulullah ini, ya. Ambil sebagai satu contoh. Kalau kita melihat Rasulullah, ya. Kita tahu Nabi Sulaiman kan? Ya, Pak. Nabi Sulaiman itu dia menjadi kaya, kan? Tidak ada satu kerajaan pun yang sama kayak macam kerajaan Nabi Sulaiman, benar kan? Benar kan? Dia bisa perintah jin, bisa itu, bisa ini, memang paling itu dia minta. Dan ada dalam Quran itu, berikanlah aku satu kerajaan yang tidak ada orang lain yang bisa memiliki kerajaan seumpama yang aku miliki. Benar kan? Sehingga kan jin, afrit segala macam tu semua tunduk kepada dia yang bawa istana Balqis itu kan. Kalau Rasulullah ini, kisah Rasulullah ini kan, dia tu ditawarkan. Waktu tu Jibril kan, dia punya best friend-nya kan Jibril. Dia membawa satu malaikat yang baru lah. Rasulullah tak pernah lihat malaikat ini. Jadi Jibril kan kenal malaikat tu. Jadi malaikat tu bicara dengan Rasulullah, ya. Aku sebenarnya telah diperintahkan oleh Tuhan untuk memberi satu penawaran kepadamu, ya Rasulullah. Kamu mau pilih hidup kaya yang tidak ada orang lain lebih kaya daripada kamu, atau kamu mau hidup sebagai yang sederhana saja? Dia diberi pilihan, ya. Kerana tanda signal daripada Jibril itu, dia memilih hidup sederhana. Dan kemudian malaikat itu tanya lagi, apakah benar kalau kamu hidup yang terbaik itu kamu akan bahagia itu segala macam cerita begitu? Dan Rasulullah mengatakan,
Aku akan pilih itu dengan satu syarat bahawa memberi satu jaminan setiap umat aku harus masuk syurga. Ya. Sampai begitu Rasulullah tu Masya Allah. berkata hari itu, enggak boleh lah, benar kan? Umat Rasulullah ni bukan semuanya lebay. Benar kan? Benar kan? Ada juga yang malakon tu ada juga. Ya. Benar kan? Jadi enggak boleh gitu. Akhirnya maka dia memilih untuk hidup yang sederhana. Itu pilihan dia. Benar kan? Kemudian cuba kita lihat kisah bagaimana kisah Nabi Nuh ya. Dia minta ada kisah yang saya cerita ini tercatat dalam Quran. Ya, tapi kerana saya tukang start, enggak perlulah saya kupas-kupas itu. Ya. Kerana waktu itu Nabi Nuh tu minta kepada Allah supaya dihapuskan kafirun ini. Kerana kalau mereka ni hidup, mereka akan merosakkan yang lain. Dan kalau mereka mempunyai anak mereka ni akan meneruskan meneruskan kehidupan yang bisa merosakkan orang-orang yang beriman ni tadi. Itu doa daripada Nabi Nuh supaya dia hapuskan orang-orang kafirun ni tadi, ya. Cuba kita tengok kisah Taif. Tahu kan kisah Taif kan? Ya, Pak. Dia pergi bersama dengan anak angkat dia itulah, Zaid bin Harithah itu kan. Kerana kalau kita menceritakan tentang kisah itu, dia bukan pergi ke mana, dia pergi ke kampung dia aja, betul kan? Jadi waktu itu dia mau berdakwah di situ. Bila dia mau berdakwah di situ, yang ingat yang dia bertemu dengan 3 bersaudara lah, ya. Pemimpin daripada Bani Thaqif gitu kan. Yang bernama Mas'ud, Habib dan Abdul Yalil, ya. Jadi mereka mengatakan bahawa seseorang dari mereka tu mengatakan, dia bilang beginilah, demi Allah, aku tidak akan beriman kepada kamu, ya, walaupun sehingga kelambu Kaabah itu sobek. Intinya begitu, kan? Dalam berdakwah tu kemudian mereka ni mengaturkan dua baris kiri kanan, kan? Kiri kanan orang-orang yang preman, orang-orang yang bodoh ni, kan? Kiri kanan tu melempar batu segala macam gitu, kan? Betapa, bayangkan contohnya Miguel, kan? Saya bisa buat satu contoh lah yang Miguel, You membawa satu dakwah lah, satu benda yang bagus lah. You balik, Miguel orang mana? Kampung Ambon, Pak. Ambon, ya? Ya, Pak. You balik ke Ambon, sampai di Ambon, you mau cerita benda yang benar, yang bagus itu, tiba-tiba orang Ambon itu mengejek you, maki segala macam. Apa perasaan dia? Ya, pasti sedih lah, Pak. Lebih sedih daripada ya. kalau you pergi ke Medan, orang Medan nolak dia. Ini Ya. kampung sendiri, benar kan? Benar, Pak. Ini yang kenapa di saat waktu perang Uhud itu, apabila Aisyah bertanya pada Rasulullah, adakah sesuatu peristiwa yang lebih sakit daripada dia bersedih daripada perang Uhud ini? Dia bilang ada, iaitu Taif itu tadi. Kerana Taif itu adalah kampung halaman dia, ibaratkan begitu. Mereka lemparkan dia batu sampai berdarah-darah dia. Zaid itu menyelamatkan sampai kena kepala berdarah. Jadi di saat itu, kita dengar kisah kan, di saat itu apabila dia ditawarkan, kalau macam Nabi Nuh tu dia meminta. Ya, Nabi Nuh tu diminta, benar kan? Dia minta supaya dihapuskan orang-orang yang kafir ini. Ini bukan setakat kafir, ini benar-benar orang yang mau attack dia lah. Dia ditawarkan sampai Allah menawarkan malaikat penjaga bukit atau penjaga gunung tu, perintahkan dia habiskan dia. Enggak, dia berdoakan semoga daripada mereka ini tidak akan lahir orang-orang yang beriman. Kan? Dia bagi kesempatan kepada mereka, ini Rasulullah. Jadi kalau kita melihat dari situ, dia qualified enggak? Oh iya, overqualified. Overqualified kan? Yeah. Jadi assistant Allah di padang mahsyar nanti. Ya, Pak. Sebab itu, tapi untuk make sure dia benar-benar qualified, kita harus mengundi. Mengundinya dengan Memilih dengan ibarat doa. itulah, memberi suara itu dengan berdoa. Dan satu lagi, memang orang yang menjawab, orang yang berdoa itu nanti insya-Allah, ya, dia akan mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Insya-Allah. Kemudian kita mau faham lah, ya, kita berbalik kepada kisah yang ingin saya sharing juga dengan teman-teman pada hari ini, kerana saya terfikir juga salah satu anak saya itu bernama Ammar Adam Mikail bin Muhammad Razi. Muhammad Razi. Sebenarnya nama Ammar itu kita ambil daripada seorang tokoh Islam yang cukup terkenal lah, orang yang paling dekat dengan Rasulullah. Kalau saya bertanya Miguel lah,
Kalau saya cerita tentang Ammar bin Yasir, apa yang Miguel ingat? Saya pernah dengar kisahnya, Pak. Iya, Pak. Ammar bin Yasir ini ada dua orang yang kenal. Ammar bin Yasir ini dua. Yang pertama, tidak ada orang yang menerima penyiasaan yang lebih berat daripada keluarga Yasir. Bapa dia, mak dia, dan juga beliau. Bapaknya meninggal di saat penyiasaan itu, ibunya Sumayyah juga meninggal di penyiasaan itu. Dan Ammar itu yang ingat nggak waktu yang sampai dia nggak tahan lagi, sampai dibenamkan dia punya mukanya dalam air, di bagaimana di padang pasir itu ditelentangkan, dia letak batu yang panas besar segala macam. Akhirnya dia mengikut saja yang apa yang orang kafir suruh mengatakan bahawa Lat Uzza Tuhan, dia ikut itu. Akhirnya Allah bagi pengampunan. Kalau daripada hati kita itu mulut dengan hati itu tidak sama, kita terpaksa ucapkan kerana untuk menyelamatkan diri kita, maka kita diampunkan. Itu kisah Ammar bin Yasir itu tadilah. Ya. Tapi sebelum itu ada satu perkara yang saya ingat membuat sedikit tip-tip sharing jugalah ya. Sebelum kita, kerana kisah cerita Ammar bin Yasir ini menarik banget. Saya mau tanya satu lagi soalan. Kerana kadang-kadang bagus juga soalan-soalan gini ya. Sekarang kita membicarakan tentang mazhab Syafi'i lah. Kepercayaan mengikut mazhab Syafi'i. Kalau kita berceritakan tentang yang kita dibenarkan jamak itu. Ya. Jamak ataupun qasar itu kan. Bagaimana perhitungannya? Berapa hari perhitungan itu? Tapi tidak berganjak daripada keimanan mereka, sehingga kan dia ditarifkan sebagai orang Islam yang pertama mendapat sahih.